Hello, me mingla ba mingla shide. Natao free for la. Na yen ni ga ni biro. Juzo baare pia kaungi pi baazi. Amen. So di la apiaun leri miao miao swa. Nainga ma siwa yi ma mitazu ma pila ma pide. Hallelujah. Rapa shakara baba. Yung chichi na ding baiba. Yung chichi na ding baiba. Chano liye bua pedaare ma. Dini chano timna ma winga jine tadinsga. พญาทခင်ကျွန်တော်ကိုပြောခိုင်းတဲ့တည်င်းစကားရှိပါတယ်เนาะအပြောင်းလဲတွေဘယ်လိုဖြစ်လာမလဲเนาะကြီးမားတွေပြောင်းလဲမှုတွေကျွန်တော်မိသားစုမှာဘယ်လိုဖြစ်လာမလဲကျွန်တော်တွေအသင်းတော်မှာဘယ်လိုဖြစ်လာမလဲကျွန်တော်တွေရဲ့နိုင်ငံမှာဘယ်လိုဖြစ်လာမလဲမှတ်တာပါညီကောင်မောင်မားတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့အချို့အချို့တော့မှားယွင်းတဲ့ယုံကြည်ချက်တွေခံယူချက်တွေအတွေးခေါ်တွေအမြင်တွေဟာ အပြောင်းလဲတွေအမြန်ဖြစ်လာဖို့အတွက်ကာထားတာဖြစ်တယ်။ဖယားကအပြောင်းလဲတွေအမြန်မလုပ်တာမဟုတ်ပါဘူး။အပြောင်းလဲတွေအမြန်ဖြစ်လာဖို့ကကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေပြီးတော့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့စပြီးပြောင်းဖို့အရေးကြီးပါတယ်။နော်။ဒီလိုကြီးကျွန်တော်အပြောင်းလဲတွေအသင်းတော်ထဲမှာအပြောင်းလဲတွေဖေဖော်ဝါရီလမှာဖြစ်မယ်။နိုင်ငံထဲမှာအပြောင်းလဲတွေဖေဖော်ဝါရီလထဲမှာဖြစ်မယ်။ စီပွားရေးလောကမှာအပြောင်းလဲတွေဖေဖော်ဝါရီလထဲမှာဖြစ်မယ်။မိသားစုထဲမှာအပြောင်းလဲတွေဖေဖော်ဝါရီလထဲမှာဖြစ်မယ်။တယောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့ဘဝအပတ်တာထဲမှာလိုအပ်တဲ့အပြောင်းလဲတွေဖေဖော်ဝါရီလမှာဖြစ်မယ်။ပြောစမ်းပါဦး။အပြောင်းလဲတွေလိုအပ်တဲ့အပြောင်းလဲတွေအားလုံးဒီလမှာဖြစ်မယ်။အာမင်။ဖခင်နာမှာဘုန်းကြီးပါစေ။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နှုတ်ကပတ်တော်ကျွန်တော်ဖတ်စီခြင်းနဲ့ဓမ
stota zao, a kanji nga, and a tikani to. Shuri shim be e, bojo me, nima be, mimi the kenta ma mina yado do, bongji do do pi, a chaumuga shuri be the to do api, au yado a quingo, tau rapia, pido movie, to do the kuaji do, sit ye pi, to yarin nuna sui, shuri lu do the lulio tapoi, chi do azune, ito lapi ma pange do, miming it, audi. Ni mai meyata night, John Kayai. To Jomagale, Jamata Kindi, Shamari Munashido, Prophet Tandu Jokbazido. To Prophet the Takenai Suedo, Nunago, Piao Se Lame Hu, Mimi Takema Ah, Sui. A Piao Lady Pilla Budra Balurale. No. A Piao Lady Pilla Budra, a ye Jizon Lua Checka, Yunchi Chimpit. Yonchi chen. Loka ma ta cha yari ne palo ma piang lo maya na yin de yari go. Yonchi chen ne. Yonchi chen a pi ne. Pio to de. A kama. A mire a piang le de gari a puen na de. Bojo jin ni ma. Shuri pi ha tu a pi au yane a kuen go pi a bi de. Ta cha jin no. Di sibbo jo jidao ma. Shuri pi ma. Tu ga. Tu aapi aumi ne kwen. Padu bida le. Paya bida. Da so yin ba ji le. Shuri pi sura ga yongji du. Ipe la taimi ma hobu. Shuri pi sura ma yongji du le. Ata shine paya go mati re du le. Dame ata shine paya go mati re du le. De ma rao ma. Aumi en jin a kwen ga. Padu be ma yara le kwe. Paya be ma yara. Payama pay, mata, yonchi do yo, mayonchi do yo, au means ya, bajao mamashi, bajao mamashi. Au mienji a quingu be it, pokuwa, the babe shide, at a piave. At a piave king at two au mienjin be it, so that tibo to a mere alude, madaba. The cabal, chenoruga, chenoru tolo, tello, chenoru kanglu, chenoru pinyane, chenoru ye, no. Oh, now, ne, chenoru ye, buella madine, aumine, lutinet, a chene miaisi. Piara dire, alo tema zolo, and now ma baluta lezero. Tugo, tibu, aumien jins rang abida. Chama jins rang abida. Palope toto, yoga pibi, eabo lame bam danai. Palope person, shishi, yoga pibido, eabo, sing yoni, bam danai. Palope, a yi chin shishi.
ဖျားမတော့ရင်ဘာမှမတတ်နိုင်အဲ့ဖျားသခင်ကသူ့အနောက်မှာဖျားကိုတီးဖို့အတွက်ကွက်လက်လေးထားပြီးအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့အဲ့လောက်တော်တဲ့အဲ့လောက်ခွန်အားကြီးတဲ့အဲ့လောက်နီးပြူဟာတွေကျွဲွားတွေစစ်ပူချုပ်ကြီးဟာနူနာဆွဲတယ်အပေါ်ရမာတော့လူတွေအားကိုရတယ်ဒါပေမဲ့လူတွေအားကိုတဲ့လူတယောက်ဖြစ်ပေမဲ့လူတွေမရှင်းနိုင်တဲ့ပြဿနာတွေကိုရှင်းပေးတဲ့သူဖြစ်ပေမဲ့ အောင်မြင်ခြင်းခွင့်ရပေမဲ့လူတွေမမြင်တဲ့နယ်ပယ်မှာသူ့ဟာသူဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့နူနာရှိနေတယ်စစ်ဘိုလ်ချုပ်ကြီးတယောက်နူနာဆွဲနေတယ်စစ်ဘိုလ်ချုပ်ကြီးဖြစ်ပြီးတော့နူနာဆွဲနေတယ်သူ့ဟာနဲ့သူဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာကြီးရင်ဆိုင်နေရတယ်ရောက်မတာပါညီကောင်မတော်မားလက်နဲ့ဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာတွေ ပတ်စံနဲ့ဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာတွေနီးလန်းနဲ့ဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာတွေအတွေးခေါ်နဲ့ဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာတွေကဘလောက်ယာတူးကြီးကြီးဘလောက်ပတ်စံရှိရှိသူစီမှာရှိကိုရှိတယ်ရှိကိုရှိတယ်အဲ့ဒါကဘာကြောင့်ဘုရားသခင်ပေးကြုံတာလဲအသက်ရှင်တဲ့ဖုရားအောင်မြင်ခြင်းပေးတဲ့ဖုရားကျမ်းမာခြင်းပေးတဲ့ဖုရားအရာခတ်သိန်းကိုအလိုရှိတဲ့အတိုင်းလှည့်လည်စီတဲ့ဖုရား အလုံးကိုချုပ်ကင်ထားတဲ့ဖုရားရှိတယ်ဆိုတာတီးဖို့ဘာဘူးလုံးရှင်ပြီးနေဘုက္ကနေစာကိုဖုရားတခင်ကအိမ်မက်ပေးတဲ့ခါဒိုင်လာကအနက်ပြန်ပါတယ်ဖုရားတခင်ကပေးလိုတဲ့သူကိုပေးမယ်ဖုရားတခင်ကပေးနိုင်တဲ့အခွင့်အာဏာရှိတယ်ဆိုတာမင်းကြီးတီးဖို့အတွက်မှတ်တာပါညီကောင်မတော်မားလေအရာအားလုံးဖုရားတခင်ကချုပ်ကင်ထားတယ်အားလုံးဖုရားတခင်ကသူ့ပဲစီမံခန့်ခွဲနေတယ်အဲ့ဒါကိုတီးဖို့လိုတယ် အဲ့တော့ဒီဘိုးချုပ်ကြီးကနူနာဆွဲလို့သူ့ဟာသူဖြည့်ရှင်းလို့မရတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမှန်းမသိတော့သူ့အိမ်မှာအစ်တွေလာတိုင်းပြည်ကဖန်းခေါ်လာတဲ့ကြုံမလေးတယောက်ရှိတယ်ဒီကြုံမလေးကအမြင့်ဆုံးဘိုးချုပ်ရဲ့အိမ်မှာဘိုးချုပ်ရဲ့မယားစီမှာအလုပ်လုပ်ရတယ်ဒါနဲ့အဲ့ဒီဘိုးချုပ်နူနာဆွဲတဲ့အကြောင်းကိုကြာတော့ဒီကြုံမလေးကဘာစကားပြောလဲဆိုရုံချစ်ခြင်းစကားပြောတယ်ရုံချစ်ခြင်းစ
aloka da anin khan ya da da mae tu a the ma ba shi le so a myin so yong chi chin shi de mat da ni ko mon ma let shi ma tin aloka belo bae phi phi tin nai ngan ga belo bae phi phi tin a chi ni ga belo bae phi phi belao nei nei a chi ni nei da ne yong chi chin lai ma nei ne ni ko mon ma de a chi ni cha twa le yong chi chin lai ma cha ne yong chi chin ko a myin so ma tha ဖျားတခင်က အဲ့ ဒီ ယုံ ကြည် တဲ့ အတိုင်း တင့် ကို ချီး မြှောက် လိုက်မယ် 나 ရှိ တော် သမီး က ကြား ပါစေ အဲ့တော့ အဲ့ အမျိုး သမီး ငယ် လေး က ဘာ ပြော ထုတ် လဲ ဆို တော့ ယုံ ကြည် ခြင်း စကား ကို ပြော ထုတ် တယ် သူ့ အထဲ မှာ ရှိ တဲ့ ယုံ ကြည် ခြင်း တချို့ က ယုံ တယ် ဘာစက မှာ ပြော ရဲ တချို့ က ယုံ တယ် မ ပြော ရဲ အပြောင်း လဲ တွေ ဖြစ် လာ ဖို့ အတွက် ကျွန်တော် တို့ ဘာ လုပ် ရမ လဲ နှလုံး သား ထဲ မှာ ကျွန်တော် တို့ ဖျား စကား ကြား ပြီး တော့ နှလုံး သား ထဲ မှာ ရှိ တဲ့ နှုတ် ကပတ် တော့ နှလုံး သား ထဲ မှာ ရှိ တဲ့ ယုံ ကြည် ခြင်း ကို ကျွန်တော် တို့ ကြီး ညာ ဖို့ လို့ တယ် Free for a lot that you know, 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 hey, free for a lot of love, I'm going to get some of it. Free for a lot of love, I'm going to get some of it. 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 Hallelujah. I'm going to get some of it. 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 ဤတို့လာတိုင်းပြည်ကိုသွားပြီးတော့ပရောဖက်ထံကိုရောက်ပါစေပရောဖက်ထံကိုရောက်အောင်သွားစမ်းပါဟေးငါတို့တိုင်းပြည်မှာရှိတဲ့ဖျားလူစီကိုရောက်အောင်သွားစမ်းပါငါတို့တိုင်းပြည်မှာရှိတဲ့ဖျားဘိတ်တိတ်တဲ့သူစီကိုရောက်အောင်သွားစမ်းပါမင်းရဲ့ဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာဆိုတာဘာမှမဟုတ်တော့ဘူးမင်းရဲ့မပြောင်းနိုင်တဲ့ရောဂါဆိုတာဘာမှမဟုတ်တော့မင်းရဲ့မဖြည့်ရှင်းနိုင်တဲ့မိသားစုကိစ္စတွေက
Chango chamame. Hallelujah. Eri yung chichin. Go to tango mho. Go a lotion to a yung chichin si vira. Chow. Yung chichin a biotoba. Lashi lutema, petanarishi. The teo bioba. Go take a yashi bioba. Payat can lose you yo ye. Tipetana bamamodo. Ti akakea bamodo. Akuchi only nine a chinchaka bamamodo. Lashi.
Ana shide duri nama shide duri. Pioba, leshi chong yere petanariha, prophet tango showing bama budo, prophet tama apshide, prophet tama chama chinshide, prophet taman numbe lekanashi, prophet tama chimare apiaule shide, shong chichine pio yesama, shong chichine pio to sama. Pi shinomia nangai petanari, pi shinomia mitalu petanari, pi shinomia siwa petanari, prophet tangyawi, pile dome. Moksuma, Tani only a tweet in it. Blue cellu salmon, Madi, to deal. A chewy blue sayaman to Matibime, to Batile. Prophet Tang Yawin, a chewy chide nila, shide. Ha, not a chewy prophet Basa in Lucho Alutime, Mohuniko Monomare. Mitasu yin sign yare, Ketana. Prophet Tama appi, shide. Nanga yema choniare achete alui apshi. Prophet Tama, shibare. Erochenua yunchi chine. Scapio yame. Tinanga machina, yunchi duria. Sita chavido, toba bigua, sita charegua, noninja machino, alim, yunchi chine no piome. Hey, Piadakin Luisima apshishide. Piadakin sima apshishide. No capatoma apshishide. Gongji mingla shide. Nado paya tanine so that yunchi chinsakam yucho pio bulure. Dicho maligu, ni mae nama tara, bajaule. Paya, tanine, sweating scow, piobu. Chowdini, natown a senne, free for a la. The la loma, to no abigene. A pion le pissi me, yonchi chinsakao, pio yere de tibasi. A pion a lady pissi me, yonchi chin prophet puchaku, pio yere de tibasi. Dear Mutamisanaji, they get up to lend you me the prophet, she yawi mapia webpia la ye. But not any yem yale. Tizaga Pojo Chitiago, even la time be to have been nang and the nang and shoksha capito, Chisa. Oma nang and a thunderman kinney by the look shoksha capito. Not a car in Mapia when a piano is not dee and mutami theba. Then I ne. Mean prophet Gabama, Maswaman, and mean nang and Mabama, the prophet Machibene. Nagule Chama, Malope Ben, and Minga Damu Pio Abla, a chain in Muidi, no Amyaji cone, so we are dee and mutami, Valorene. အသက်ခံရနိုင်တယ်အဲ့မဒီမြို့သူမြတ်မကြောက်သူယုံတယ်ငါတို့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဖျားလူငါတို့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပိတ်သိရှိတဲ့သူငါတို့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြည့်ဝတဲ့သူဟာဒီပြဿနာအလုံးဖြေရှင်းနိုင်တယ်ခွန်အားနဲ့ဖြေရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာတွေငွေချင်းနဲ့ဖြေရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာတွေပညာနဲ့ဖြေရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာအလုံးဖျားသခင်နဲ့ဖျားသခင်လူကဖြေရှင်းနိုင်တယ
me pun be like young chichens a cow prada. Nimanji and Meloni, a young doubt. Pion nine, eh? See how winning up your name, a pion boo. The chat dining and up. See, see, I idiot, your name, Nunala, my pion nine boo. Daga, no. ชัวร์เปลี่ยนถั่วมาดากหลูนี่เนี่ยปองลงไม่เอาดากบัวตั้วบิต้งบิลุญญ์ต้งบิดาเพียงเนี่ยตู่ลาတော့มาตะกูกู้เสร็จลาတော့เปลี่ยนลาတော့มาเพียงเนี่ยป้อลาတော့มาเพียงเนี่ยเตยลาတော့มาเพียงเนี่ยตุ้ยลาတော့มาเพียงเนี่ยดุขะยောက်ไปดูเอลุเวหลูนี่ก็ပြောดาเสี่ยวุนนี่ก็ပြောดาเสี้ปิญญาก็ပြောดาจู่มาเลยตะหยอกก็ไปยุ่งจีจีนสึกาပြောดาดากบัวลามาหมอบูเปี่ยวตั้วมางะไผยาทะคินเยลูซีกูไปยောက်อ๋องตั้วงะနိုင်ငံมาพยา
to la time bima, Elisha, she's in Gaka to people lure. Are you genuine? Are you genuine? Because they don't know what tinted. No, it to la time bima, she did. No, Piatiki and Lua, Dikimale, Athendo, Ma, Tanshendo, winning on a Piwa Pido. Nimay Lakana, Ambuedo, Amuri, Pure, Pinting Shiri, Miaishi Bolude. Aye, no more, it to la Amutamia. တယ်လာတိုင်းနိုင်ငံကိုညွှန်ပြတယ်ပိဋိရှိတဲ့သူညွှန်ပြတယ်ဒီနေ့တော့အစ်တလာတိုင်းပြည်နဲ့အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ပရိုဖက်ကိုညွှန်ပြဆရာမလို့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ညွှန်ပြမှာအသင်းတော်နဲ့နမိတ်လက္ခဏာလို့တဲ့အမှုတော်ဆောင်တွေကိုညွှန်ပြမှာအသင်းတော်နဲ့ဖျားသခင်အတုံးပြတဲ့ဝိညာဉ်တော်အလုပ်လုပ်နေတဲ့အသင်းတော်တွေကိုညွှန်ပြမှာဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြီးွားတဲ့အသင်းတော်တွေနမိတ်လက္ခ
ယုံကြည်သူတွေကပြောရမယ်စကားမရှိဘူးဖြစ်နေတာ
Jom yongchi tu ni le api de. Atenor dia ulah ceno api de. Amulo sound dia ulah api de. Di kema. Lure nyom pialu yare. Lure lanyom tu pialu yare. Lure tati kanu yare. Namai lakanane amulo sound dia tu di pibazi. Namai lakanane piezo ni atenor di pibazi. Namai lakanaku nyom pia yare. Yongchi tu di pibazi. Amen. Hallelujah. Rapa, shika, rapa, suku, rapa, rasha, da, da, da. Atenori, tati kanzi yama, shibu pieni de, dine. Atenori, nyom piasi yama, shibu pieni. Yongji tu de. Pago, chigo, chikame, matibu pieni da. Atenori, ma, paya, pono, ma, shilo. Amuro, sauni, ma, namay, lakana, ma, shilo. Dine, chan, rosi, o, miya, ila, jare. Nangayin, loka, aduri, la, siwa, yi, loka, aduri, la, re. Selalu luar memetir dia, luri lelalah. Sutang biri, nasu mount out dia. Wujud no pobiar ada pior, profit bijar ada pior. Terus ia naga gumian luar. Pihak kian luar nama bersih. Di kima, wujud no alu alu biru. Pihak kian betik cene biri, namai lakna alu de luri. Di cerun nyom piabo luar. Nyom piabo luar. Nasi doa tu mendingan cawas. Di cuma liar nyom piar. Hei, engkau dah ini ma? Pihak luci de, profit si de. Eri utawa, tiri cerun le nyombia berude. Hey, ngano deno ma? Pia bedi dia lusire. Eri utawa, anaya wala ngano deno ma? Pia bedi dia lusire. Tawa ananya ini. Acuhi la ngano deno ma? Pia bedi dia lusire. Tawa sudangkan acuhi cime. Cuno kaya bi mat. Siwai lungan sendiri opiau le lara, bajau le suro. Acuhi ti bahasa lolo mama di dia cima. No, cuno mixu ya kola le cuno siwa la. Ngaruh ye siapa ngaruh ye no oh atenoga amuros awa sudang bi anale nyi ni acuile cile ah takale awubiari piudes lo tuah siwai asimbi jenoh jenoh sijalo tuah tenaro no awlan siari atalan siari birin siari umyemi lara mahmu bi mebo jenoh iwing lihobi sudang bi leda awon siari aku lo nami leknari kanzare atasina piau tidak dupi tuare iye cile ni kumono mare tak iye cile tiap jenoh dua Nengah ma apiang leri pichine suye, mita su ma apiang leri pichine suye, yongchi chine piyo yere du pipo lure, lalaka sudang jaba da khalet nem bilay ma. Chenoriye itri la pi pide atendo, chenoriye ili she pide profet pide amuro saundi, chenoriye gaun saundi kurenga, tege ili she lu namai lakana ri, no tege atendo ka namai lakana ambu edo amuri piyare. Pune dia ateno ni pipo lure. Di kema, di nengai pada nariu ateno kabe kusapi lima. Yuyu ateno mahabu, yuyu ateno mahabu. Macam mana ni kau mula mari? Yuyu ateno kah lunai mahabu. Baitai masih dia ateno ni, baitai masih dia muro sauni kah lunai mahabu. Wenye lona piwa biro, tegur nama ilah kanari. Kau yang payah kian, tu cai tak teri yani de. Atenori, amuro sauni kabe, lunai maafye de. Nasi do tu bini ka cawasi. Ero, nama deh cek karo. Yongchi chine, yongchi chine upyo thoga me. Yongchi chine, takuna melek nasi de amuro sauni u mixa piya me. Yongchi chine, ateno, mixa piya me. Yongchi chine, atenori ha, nuuta de atenori, pei pei si de atenori, amuro sauni ya. Pertai sih dia, amuros awam ini pelabur dua, yongchi cene piotopu lore, piotopu lore. Ho mewutmi ya, ini sih ya, sutang bi mema, tang bi mema, mesti tu tema yongchi cene pi sih, tangu tang bi ma, cangu cang mama, ini sih dia. Tapi cakap kusi ma, naioga labur rama, kusi ane mimisa biyeu, kuye atino ane mimisa biyeu, ngalu atino ma, sutang bi ane naioga dema piyeu bu, ma yongchi dupsi ni de, aduwa, badai atino, bedu bedu je. Yoga tu yang lebih sih, piawa. Ngaru atenor anayoga ada sudang biri. Ngaru muda sauni anayoga ada sudang biri. Ngaru atenor anayoga dari acuhi sih dia duri. Petena sih dia duri. Si sih nama petena itu sudang biri. Eri bayi ngaru atenor masih dia. Eri nama ilakan ngaru siari sih masih dia. Piaw sama. Yogi cene. Di amiut milu be piaw petlay sama. Nau dia aje. Ada nyinge amuro mialonga healing ministry. Tidak cukup dah tu dia healing ministry masih doa ulo yuna, ceno air luri upio cene, kabama, kababoma, elu yune duri tetona,
healing ministry suraga akuma polala mobu kabau chamale healing ministry suashi de Abraham kabau chao kani na seo paji abimalaya mitasu sudang bide healing lo dada kabau chao kani na seo maria healing lo nibi healing ministry suraga akuma pola mobu Abraham kitega yongji chin pagin pide Abraham kitega that's why you know healing ministry baluma pide dale yongji chin pagin Abraham lo nai ne soi tini chano yongji chin shire duga be lo nai na niko mono mare yeshu gale healing ma miye biore healing mo babole yongji dine ni tenai pisi ten yongji chin a ten o jama zibi ten yongji chin a ten o na yoga nying zibi yongji chin a na yoga nying ne doe ni de niko mono mare Now, healing ministry go chenoru atenoma babelu mamiyarale chenoru ye amuro saunima babelu mamiyarale chenoru ye yongchi turima babelu mamiyarale babelu healing ministry go chenoru ga mlema kanyarale matani go monomare yongchi chemishilo ana yoga nyingchi mapchide atenori atakare piolai me yongchi chemishide atenori ana yoga nyingchi go lema kane amuro saunia yongchi chemishide amuro saunia Anna yoga nyenchin go let twi cha cha lou pho twa pyet kwat de tu ri ya yong chi chin mishi de tu ri Markus 6 ma Yeshu a tacha bor de yong chi do tu nai phit an do namai lakkhana hu mu ga na so ro ko hnin thau cha de la na so ri ko hnin thau me na do tu ri bo ma lak ko tin pi do chan ta pe cha la dan di ministry ya bdu ri be lou nai na le yong chi chin ရှိတဲ့သူတွေပဲလုံနိုင်တာနားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေတယောက်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့နိုင်ငံမှာကြီးမားတဲ့အပြောင်းအလဲတွေဖြစ်လာခြင်းနဲ့မိသားစုမှာကြီးမားတဲ့အသင်းမူထားမှုတွေဖြစ်လာခြင်းနဲ့တော့ပြောင်းလဲတွေဖြစ်လာခြင်းနဲ့ကျွန်တော်နိုင်ငံပြောင်းလဲတာမြင်ခြင်းနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့တိုင်းပြည်မှာရှိတဲ့အဆင့်မြင့်ရာထူးကြီးတဲ့သူတွေပြောင်းလဲတာမြင်ခြင်းနဲ့ကျွန်တော်တို
tolong bi lode duri anyaji pola bolode. Sadanga lede. Athena orego balo kaina lele. Anayoga nyenje ministry malo ao. Tada. Ewing lido ho. Anayoga nyenje malo ne. Ewing li hobby. Anayoga nyenje ministry papara. Bane du le zero. Tanama babe. Sit tight to dole. Sit down and dure. Sit tight or toare. Tanama bao. Sit tight to abi tanama babu so in Sinda chili. Type where wimbo to abi dama babu so Sinda chili. Papi male. Show ma bo. Did it create athen origa, any bows and pinny day? Ewing glido hobbido. Anna yoga nyinjin the good na mailakana ma parade or chino rua. Toadin yada ministry. ตะยี้จี้บาดดิบัจจิโพจุจีนิมันกอีลีเชชิลาราฮาโพจุจีนิมันกอีลีเชชิยောက်ลาราอนายกาญิงจิงจอกอนายกาญิงจิงโกคั่นอยู่จินลุตะชาโตอีวิงกลีกอีลีเชกะนี่บิรอนิมันสีตั้วฮ้อมาบลูมะฮ้อบ่มะผิดไหนจินอกูไดตั้วฮ้อมา ตะเวอนาโยกาญิงจิมินิสทรีลุเตะสุยอนาโยกาญิงจิมินิสทรีอะเต็นเนาะอนาโยกาญิงจิมินิสทรีอะมุรอซองนี่กะลูรีกะตุสีโหลลาเลยมะโกอะตวาเสียเราไม่รู้เนาะเอริลูรีกะกุสีโหลลาเดโบจุกจีรีกะกุสีโหลลาเมชินปะยินเนี่ยกุสีโหลลาเมตะเทรีกะกุสีโหลลาเม ဘဝမှာမပြောက်နိုင်တဲ့ယောဂဖြစ်ပြီးအသက်ရှင်ခြင်းတဲ့သူတွေကကိုးစီလာမယ်ဟောကြည့်ကိုရယ်နော်အနာယောဂငြင်းချင်းမရှိတဲ့စုကြည့်စုကိုလက်မခံတဲ့မလုတ်တဲ့သူတွေကလူတွေစီကိုအပမံခံပြီးသွားနေရအောင်မှာနော်လူတွေကိုလိုက်စုနေရအောင်မယ်အနာယောဂငြင်းချင်းအခုကျွန်တော်တို့ဒီဇင်ဘာမှာလဲအနာယောဂငြင်းချင်းဆူတောင်းပြီးတော့လူတွေကတခါရာချီထောင်းချီလာစုစီရအောင်မလို့နော်အခုဒီဇန်နဝါရီမှာဆိုလဲနော်ကျွန်တော်တို့
lama. Lui labu somalue babu. Luri labu somalue bu. Tabme, namai lakana.
Anayoga Ninche Amuro Miaga Ludigo Papisilezro Nalonga Pumbido Attachine Piago Thibodua Lampumbide Eri Anayoga Ninja Ministry Tinup Matayo Basi Anayoga Ninja Amuro Mialunga Atino Matayo Basi Anayoga Ninja No Musaunche Amuro Soundi Miaso Potabasi Hallelujah Nedire Nimadi Makudo Anayoga Nimuro Nedire Pinin and Amelakanari Nedire A young one nere Tamano Utuma Tamano Ria de Lusutone Pachio, a young congate Jamali Tamano Utu A canny lee and in a sacco Tamano Udu canny lee and in a sacco Don't set it O Taurapia Yakuka Poor to re change out jingle, Madamuba Ana yoga nyezi jinga leto go sando muye Panshin do taro yeshu nama apje Namelakana Ambo do amudo go Pit se do muzinwe Kuro chino di Nuka batiago yeyenzo a hopio bami Achao Ke ma tanado mu bau Sutong jayi Tamano di udakare Lutoma kore sude jayde taun chare Pian lute naraka mahone lupiore Tamano di basu daune Eng bieno Through Suya the Bass down a Kuro Anna Yoga Nyezi Jinga Legu Sando Muid Tan Shindo Mudo Taro Yeshukri No Nama Abdi Namai Lekana Ant with Omugu Pisi Bad Alu Pisi So each Chinorua Yeyes wa Hopio Me Ha Hopio Ma Pimala Pimte Chima Hopio Mala Mani da Biomeno Did Chinorua Hope you may. I would like hope you may. I would like hope you may. Hala. Hope you be young lady tomorrow. Chima bo. Hala. Young lady tomorrow. Ma. I would. Eh. Sit down with ma bo. Mo. No. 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 Tama no dia sit down jika yang kau na. Anna yoga nyengje. Ajimshi. Namai lekna. Ajimshi. Ambu amu. Ajimshi. Alu. Pshin de de chima de. Luri ha. Na yoga piao dobi. Hey. Na pika na pile dobi. Hey. Na tore le thola bi. Na kane mesi mila bi. Soma. Eri lo lo pshin de de chima. Chalu wa yeyen so home. Eh. Eri chima jim piye. Pire piya. Nga piya. Eh. Eri de goji de piya. Nga piya. Eri lo lo nai ne piya. Adashine yeshu piya. Hallelujah. Koyin ture. Nga ye toa siyam lube. Kongin. Winkun. Pire piya. Eri chima ho ama. Hobi ma na mele kana pse ma hobu no tro su down jaga cheno do ye su down jaga cheno to ho me pin ko na mele kana anau ka lai da myu da chen sa alu tro taman no de alu ma su down taman no de ye su down jaga ko ta ka le down na mele kana a yin phit kai phit ni de chein ma cheno do ye yin so ho me na mele kana phit cheno do ho me na mele kana phit cheno do ho me hallelujah lu ye na long da pwen twa na mele kana lu ye na long da pwen twa Namila kena luyen long nao puen wa. Pidi uji. Yishu tu ya hora na long nao ma puen wa. Salam saka nao da le me yao. Le na sin ni lu mata ngao me no. Acharo wa api miya to du jepare. Oh namila kena tu na long nao puen bolai da. Tenta ta ma piyati me namila kena. Timi da su ye kaunchi di upuen me. Tien pa winji ma shi na long nao puen me. Amuro saunje. Anna yoga nyenche amuro miya. Di kala dua iji deh. Sudah om eh. Nengen go piang le ram nyenche nesuhi. Muyo ade go piang le ram nyenche nesuhi. Cenuru aftin ori ga healing ministry go. Po design mana. Lepu sudah om eh. Takara jom ya den ori. Macam apa ma. Takun nama ilah kanane payah atas sinjang go. Tati ini takwa. Mahore aftin ori ya piang dua roma. Eri aftin ori ya shalom ya. Asa om eh cenoma. Eri asa orang nak nak cemam u yang sari yang pun yang doma, ma biologi orang di sekao, cenderung ni ada yuba orang cenderung ma biologi, piara kian aten orang itu karoma, amu dosa orang itu karoma, nanti orang nasi nasi temaro amihai kabelai piara, transformation itu doma, cimare piara kian apiang leri piara bodoh. Transformation itu ramai. Healing ministry, aten orang lima pola bocor orang suka ambul. Nengan ini piang nece nesui. Lure ini di hobi kade dudi. Jadu cide dudi piang nece nesui. Tak kuku pido yoga pido. Hey, ngaruh aten orang healing ministry sini. Healing anayuk anjing. Ngaruh amuros sah. Ngaruh ye profaga anayuk anjing suka ambil. Eri iya terus piala kensiu yau labu dua. Acau ngin pida lima. Cenderung mati bime.
ကျွန်တော်တို့မသိပေမဲ့အချို့အချို့သောခေါင်းဆောင်တွေကကုလို့မရတဲ့ယောဂတွေစဖြစ်နေပြီကျွန်တော်တို့မသိပေမဲ့အချို့အချို့သောခေါင်းဆောင်တွေကကျွန်တော်ယူပါဦးနဲ့မှမြင်တယ်တချို့တွေအင်ဂျီတွေနဲ့ဖုံးထားတယ်တချို့တွေယာဒူးတွေနဲ့ဖုံးထားတယ်တချို့တွေပတ်စံတွေနဲ့ဖုံးထားတယ်တချို့တွေလုံးဝမထင်ထားဘူးနိုင်ငံခြားကဆရာဝန်တွေကိုအိမ်မှာခေါ်ပြီးကိုးနေတယ် အဲ့ဒီလူတွေပြောက်မလားဆိုလဲမပြောက်ဘူးထိန်းထားတာပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့ပူဆိုးပူဆိုးလာပြီဒီနေ့ဟီလင်းမင်းနစ်ထရီကမြန်မာပြည်ရဲ့ထရန်စဖော်မေးရှင်းအတွက်အရေးကြီးတာမယ်တသိခံစေဖြစ်လာမယ်ကျွန်တော်အတင်းတော်ကြီးဆုတောင်းပါအမှုတော်ဆောင်တွေဆုတောင်းပါယုံကြည်သူတွေဆုတောင်းပါ ဖျားသခင်ရဲ့တကိုးကြီးတဲ့လက်တော်ဟာအနာယောဂငြိမ်ချင်းလက်တော်ဟာမြမပြီမှာစန့်တန်းပြီးတော့သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့နာမအားဖြင့်အံ့ဖွယ်တော်အမှုထူးဆန်းတဲ့နမိတ်လက္ခဏာတွေမြမပြီမှာအိုးအရာရှိတွေကြားထဲမှာအုတ်ချုံနေတဲ့သူတွေကြားထဲမှာတထေးတွေကြားထဲမှာဖျားရဲ့လက်တော်ဟာစန့်တန်းပြီးတော့အလုလုလာပြီအဲ့ဒီလိုလုံနေစေမှာပင်လေကျွန်တော်တို့ဒီရဲရင်စွာအေးဝင်ကလေးတရားဟောပြောနိုင်ဖို့အတွက် ဖျားမှာစားဖို့စက္ကစုတောင်းမလို့ရဲအဲ့ဒါမြတ်မပြီးပြောင်းနေဖို့တော့ဖျားခင်ပြီးမယ်အချိန်နေပဲနားလေဖို့ဖျားကောင်းကြီးပြီးပါစေနားလေဖို့ဖျားကောင်းကြီးပြီးပါစေကြည့်နေမင်းရောက်လာတယ်ပရောဖက်ကထွက်မတွေ့ဘူးအင်စထရက်ရှင်မှပေးတယ်အင်စထရက်ရှင်မှပေးတယ်အဲ့ဒီအင်စထရက်ရှင်ကိုပေးတာကိုနေမင်းကနားထောင်ရတယ်ဟေးဘယ်လိုအရာရှိပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်လိုအာနာရှိတဲ့သူပဲဖြစ်ဖြစ် ပရောဖက်စကားကိုနားထောင်ရင်ကျမ်းမာမယ်ပရောဖက်စကားကိုနားထောင်ရင်လွတ်မြောက်မယ်ပရောဖက်စကားကိုနားထောင်ရင်ကောင်းကြီးရမယ်ပရောဖက်စကားကိုနားထောင်ရင်နိုင်ငံတိုးတက်မယ်နားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေတတိယချက်ပထမတစ်ချက်ကယုံကြည်ခြင်းနဲ့ပျော်ထွက်ရမယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့မြှင့်ပြရမယ်ဒုတိယတစ်ချက်ကအနာယောဂငြိမ်းချင်းတာပနာလုပ်ငန်းဟာပိုတိုးတက်လာမယ် တိုးတက်လာဖို့လေဆုတောင်းမှုလို့လေဆန္ဒရှိဖို့လို့အနာယောဂငြိမ်းချင်းမင်းနစ်ထရီမရှိဘူးဆိုရင်ဟောပြောခွင့်ဟာအောက်ခြေလူတန်းစားဖို့ပဲရလိမ့်မယ်အပေါ်ကလူတန်းစားတွေရမှာမဟုတ်နံပါတ်3ချက်ဓမ္မရာဆိုရင်စတုတ္ထဆောင်ခန်းကြီး9အငယ်8ဣသရေလရှင်ပြန်သည်မိမိအဝတ်ကိုစုပ်သည်ဟုဖျားသခင်လူအေလိရှဲသည်ကြားလင်ကိုတော်သည်အဘဲကြောင့်အဝတ်ကိုစုပ်သည်နှင့် ဘုသူဒီငါထံသို့လာပါလေစေဣသရေလပြည်၌ပရောဖက်ရှိသည်ကိုတိလိမ့်မည်ဟုရှင်ဘုရင်ကိုမှာလိုက်တယ်ဘုရားကြီးနေမန်ကရှင်ဘုရင်စီသွားတာဘုရင်ကစာရေးပေးလိုက်တယ်ငါလူပြောင်းကုပေးလိုက်တယ်တကယ်တော့ကြုံမလေးညွန်တာကဘုရင်စီကိုညွန်တာမို့ပရောဖက်စီကိုညွန်တာဘုရင်စီမှာဖြစ်မရှိဘူး အဲ့ဒါနဲ့ဘုရင်ကအဲ့ဒီတဲ့ရင်လဲကြောင်းရန်ရှာတယ်တဲ့ငါတို့ရန်ရှာတယ်တဲ့ကြောင်စုကျေစုမရှိတဲ့သူတွေဘေးသေးမရှိတဲ့သူတွေအဲ့လိုပဲခံစားတာအနာယောဂငြင်းချင်းတို့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါလုံးဝတော့မှားယူတဲ့အတွေးခေါ်တွေရှိတယ်မကောင်းအဲ့လူတွေအဝတ်တွေစုပ်ပြီးတော့အကြီးကျယ်နော်ဒါငါတို့စစ်တိုက်ချင်းလို့ပြောတာဘယ်စစ်တိုက်ချင်းလို့ပြောတာမို့ဘုရားခင်နမိတ်လက္ခဏာလုပ်ချင်းလို့စစ
in him as she did Elisha Chad. Lulai de Shimmy on Lulu, Lulai de Nasi Lulai de. The Elish Shay, Yungchia, Yangone. Iprila Pima, Prophet Shires, what tea alime. Laudine Kalama. Athen doma, pate shire duri, shires, what Nangangati arome machakima. Athen doma, paya atompure duri, shires, what the arome. Athen doha, nyeji boma. The gate, a queen anna, a pi awa, an engine kayares, what luri di arome. Nashi dominga chabasi, prophet. Tadia checka, prophet. Dinichan atenoria, prophet go lamaka. Tamando lamaka. Tini atenoma, 5-4 ministry, shide. No, 5-4 ministry. Tamano shide, prophet shide, Tadanadu siashide, Tingo siashide, sayashide. တမန်အသင်းတော်မှာ 3
နောက်တကတင်းအုပ်ဆရာရှိတယ်ဒါတော့အတင်းတော်တိုင်းမှာတင်းအုပ်ဆရာရှိတယ်နောက်ထုံးစံမယ်နော်တာသနာသူဆရာမရှိတော့တင်းအုပ်ဆရာရှိတယ်နောက်ကျန်းစာတင်တဲ့ဆရာဟောညီမဒီမှာအပေါ်ဆုံးတော့ဒီကျန်းစာတင်တဲ့ဆရာဒီလူတွေပဲကျန်းစာတင်တဲ့ဆရာအများဆုံးပဲညီမဒီမှာဒီတုံးမျိုးပဲရှိတယ်ဒီနှမျိုးမရှိဘူးအဲ့တော့အတင်းတော်ရဲ့အင်္ဂါရဲ့ကအတင်းတော်တိစောက်တာမှတ်တာဒီတုံးမျိုးကအဓိကမဟုတ
no ye foundation a tamando ne prophet. A thin no ye foundation a tamando ne prophet. Yo chano lua tamando lamakambu, prophet go lamakambu zui mada. Foundation machine at the nori, a chain me up you nine, a chain me you quay nine, nea nima alara bajole. Foundation job. Babilo a stanyili, pio chabu, lueli pierale. Foundation job. A pin oria babu machi toalale. Foundation job. Foundation abale. A pin oye foundation ha. Tamandone profa pide. Tamandone profa go lamacambulo pura bao lamacanale. A pin o ma foundation machi bu. Garo foundation machabene so melo pura jo. A pin oria miai machi toal. Tamandone profa machi lo. Payao. Ipa owaraza akanyi ni angene se. Ipa owaraza akanyi ni angene se. Tare iji jire. Ni, ni. Natao na se ye. Natao na se ni ye. Prophet Bija. Natao na se ni iji jire chambai. Tachamata. Abedo ni humuga. Tamando ma sawi. Prophet miya diudo. Taimi apo nai. Tino di. Pasi yi. Ti sao liye. Shijai. Oh, Cheshire Foundation Abale. Tamandone Prophet. Tamando Masawi. Prophet Mia Diudo. Tai Mi Apoma. Tai Miha. Tamandone Prophet. Abinoma Tamandone Prophet Mashi. Foundation Mashi de Cheshire. Piome. Foundation Mashi de Cheshma. Kamia Pawin. Yajan. Apu Rima. Kamia Lebame. Kamia Wile Puma. Abule. Chesty Pio Quedoma Foundation Machilo Chesty Pio Ledora Foundation Machilo Tabinabu Siachide Tio Siachide Siachide Tachua Tio Siadi Check your foundation, Lieutenant Mohu Check your foundation Check your foundation Demand on a Prophet Any foundation upon my thing, Osia, testing this out. The Osia blow to door, a denomachi toara. The Osia blow ye chin shishi, a denomachi toara. Set to the lumiara, the mandone, prophet machilo. The Janosu down bullet. Janosu down bullet. A denorima, the mandone, prophet polabo. Janoro Amuro soundy. The mandori, prophet in a better be suit down bullet. Cool dine up here, the king up. Prophet, the mandori, Niama can labo. Eddie nebeo, Eddie nebe a malueu. Eddie nebe a thin no me out. Theosias were a chama thin no yard, pillow two timely. Chanza thin a teacher's what disciple shit thin and say, no teacher, not go on like ha theory she a teacher alle. Teacher alle theory she. Tarna pure theory she. Theogle, management dine yard. Chutiosia, management take door, leadership take door. El Chesco Usano Yare, the McCroom of you. The get Piata King, Foundation Aro, the man profane, the man do half, theory nemia. Chama then below me out. Danu, danu, danus of you then below me out. Cool dine Piata King, Patriot. Cool dine Piata King at war. The man over to the Kulonji. The Matica Lauchi. Pablo de no dodale. Tine kushilo. Ke. Apeno. Ma pagin pide. PDU. PDU e life go chido badu ya lesro. Tu a. Tine kulo. Tu te ma shiye zwa tu ya. Tu a prophet si le shiye. Prophet. Ne. Tamando tu e ni. Tu e ni. Ma be sa chao ma. Yeshu a tu go badu pide lu. Tine le lu piro. Alwa ha yi mi. No ili ya. Te yawa piro ja. PDU. Me on our blue tin lesser, Pedio Babelesero. Attention on Mudo
ဖျားတခင်ရဲ့သားဖြစ်တဲ့ခရစ်တော်လို့ပြောတော့မင်းဟာတဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဖွင့်ပြခြင်းခံရတယ်။အော်အဲ့ဒါပရိုဖက်။သူကလူတွေမမြင်အောင်မြင်တာ။သူ့မှာဘာဘာဂစ်ဖြစ်လဲ။ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဖွင့်ပြတဲ့ပရိုဖက်ဆိုခြေစုရှိတယ်။အတူတူကြည့်တာပဲပရိုဖက်ကသူများမြင်တယ်လို့မယ်။စတေးရောက်စလုံးပြောတာနဲ့ပဝင်းကျင်ပြောတာနဲ့ပရိုဖက်ပြောတာမတူ။ပရိုဖက်မြင်နေမြင်မတူ။ဒါကြောင
Prophet Su Jesu go the bo pao ma be. Prophet Su Jesu go atong piu ma be. Yeshua nga atino nga ti sao me lu piu ra. Nashido tu midi ka cha ba si. Yo atino ri chi thua chene. Atino ri ya amin yao chene. Atino ri ya tuta chene. Atino ri ya nao song dong ka la ma piyata kien piyate. Nu ta mu ri wunyi no to nao chene piyate. So ye wan man shu me ya bao ni go mono wari. Tata lo pe tha re tamando ri prophet di ni ya piya ba me. Tamanori prophet di amu sang jingu apmanga tong cha ba ro me. Chi piti wa balo atino kong sang yin piyale. Prophet Jesus atong piyo ro. Ke nao daga polu tamatit ku lo ma atino amyazong ti chong gere po go yi polu tuwa ba le pachi yong tamano wudu kanyi sato tamano wudu kanyi sato angye tema Any old Murin Shido attend all night. Panabama Savi Nika who called or Shuma. Kurini Pita Luki. So one hero eating agent a yimpito manine. Show Lu Dudo. Prophet Pudu. Saya Pudu. Shijai. Oh, Dimaji. A yinonga Paulu Abale. Prophet. Tenetine. Prophet Lehode. Eriani Matamano Pietora toa. Taso ye. Prophet Amuro Sanyon to Tila, Tihe. Prophet Amuro Sanji, Payte Tumashila, Shide. Tasu Eda Job. Tamatikima to a Baludalule, Amyaso Ateno Digo, Tisaute to Pielare. Tu Tisaute Atenoriale, Groupite. Tu Tisaute Atenoriale, Attachene. Tu Tisaute Atenoriale, Namila Canapite. Nashido to Midiga Chabasi. Tinichinoru. Ilishelo Shuriga Pojo Nima Piodolo Ipri Lapima Prophet Shida Tiame Hallelujah Ipri Lapima Pashidale Prophet Shida Tiame Atendoma Prophet Shida Dini Bojo Gidi Tiame Lokaye Nessiari Veswana Mobu Lokaye Egu Duye Siariga Tochabi Mupida ตรุเบรุนน่ะมะบุเอริมวยโกမျိုးနိုင်เนี่ยมวยโกလုံနိုင်တာကအသင်းတော်မှာရှိတဲ့ပရိုဖက်တီအသင်းတော်မှာရှိတဲ့အမှုတော်ဆောင်တယ်ကျွန်တော်ကလွန်ခဲ့တဲ့စနေကလေးရေပုံရပြီးသားကျွန်တော်ရှိမှာတကယ်တိတ်တိတ်ကျဲဒီအားလုံးကတူးထောက်ပြီးတော့လူတွေအားလုံးနံပါတ်1လို့သတ်မှတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးကိုကြိုးကင်ထားတယ်လို့သတ်မှတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကျွန်တော်ရှိမှာဒူးထောက်ပြီးတော့ဆူတောင်းခံ
ပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်ဒီနိုင်ငံတစ်ခုလုံးမှာအတင်းတော်ဒီနမိတ်လက္ခဏာတွေလှုပ်ဖို့အတွက်ခွင့်ပြုချက်ပေးတယ်သူကိုယ်တိုင်ကဆက်ဆံငန်းငန်းနဲ့လာစုတောင်းတယ်လွန်ခဲ့တဲ့ဆယ်နှစ်ကျော်တည်းကကျွန်တော်ယူပါုံရတယ်အသက်ရှင်နေဖျားပုံချပါစေဒီမှာ ပရောဖက်ရှိတော့လူတွေဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာဖြည့်ရှင်းပေးတာပေါ့နေမန်ကြီးအီဒရီလာတိုင်းပြည်မှာပရောဖက်တာမရှိနေမန်ကြီးက โอดาอเม็ดโดดาเบขันยามะอนิจฉะขันยามะอนิ่งขันยามะอะเต็นโหรนี่บรมจีท้อมมาบ่ฮู้ซูปินจ้ามาปอกเตญูซีหลุเบဖြစ်แมทีนี้โปรเฟสชิรอไผ่ใต้ชิเดพะยาหลุชิรออนาญีนาบ่ไผ่ใต้ชิเดพะยาหลุชิรอเยชูโกเล็กขันตัวเลยอัตตะชินเนี่ยพะยาโกยัดตัวล่ะบ่อีวินกรีเตียเป็ดเนี่ยน่ะบ่
Padio. Tamayazwin, Sturazan, Kanying Nga and a Sakoni. Nimangale, top chile. Kurochondi, mean the senior TV, me and Nenego, Jubiazi. Kurochondi, me show ya ye a sashi do yik a bear yikumia. Taura Piamadaba, a chado pia, now the pan, Mapuzova. Chisa? Anna Yoga Ninja Ministry in a pity shitty mudo song shida below and was yakone. Pujujia Babidole. Payao lacanone. Now the car it. Deep payaga, rabbit chang, I'm a Google old. Now the car. Deep payaga, rabbit chow, I'm a whip you old. Attachino. Payaye. And over yakone, Name lacana. The shuri. Pujujia yabi, time you pianore. Paduchino can met him. Yongji chinep yo yere di choma chino kama, bole, bawama, mapshi, shina in epidana. Pujo jino ma gonsan it. Sa atashin jin same machine, pedana. Ti amutiming elia. Yongji chinep yo be a pishing it. Jotan rule. Nanga mapshin in a yario. Another kama biobane. Mapshin na mubiobane. Sit the jarres gama biobane. Yongji chim, sakapioba. Atenore. Anayoga Ninja Ministry Polabu Anayoga Ninja Leto Santa Buddha Miamia Sutama Amudo Sounding Mapilla Buddha Adenori Mapilla Buddha Sutam Zama A Pianle Pilla Buddha Tamano ne Prophet the Atenoba Miapo Tonabido Mancane Tamano ne Prophet Abi Adenoria Amian Chituabido Chimare Yaduchi de Ridoma Attachine Pia Tibuddha Sutama Hallelujah Sutama ဖြတ်ကင်တာဆူတောင်းပေးတယ်ဒီစီစဉ်ကိုကြည့်ရတယောက်ချင်းစီတိုင်အောင်ကောင်းကြည့်ပေးတယ်သူရဲ့အပ္ပတာထဲမှာယုံကြည်ခြင်းကိုကြီးညာရဲတဲ့သူဖြစ်စီတော်မူပါယုံကြည်ခြင်းစကားပြောထုတ်ရဲတဲ့သူဖြစ်စီတော်မူပါအချင်းတွေကိုမကြည့်ဘဲနဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့အနာကတ်ကိုကြည့်တတ်ဖို့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ပြောထုတ်တတ်ဖို့ကိုတော့ကောင်းကြည့်ပေးပါဒါဆူတောင်းနေကိုတော့တယောက်ချင်းစီတိုင်းအပ္ပတ
ဒီအဲ့ဒီအမှုပြုစင်ပါဖြင့်မြင်တွေ့ရပါစင်ပါဖြင့်အေးဝင်ဂရိတရားကိုဟောပြောရဲ့သူဖြစ်ပါစေမြန်မာပြည်အသင်းတော်တွေဒီမှာရှိတဲ့တယောက်ချင်းစတိုင်အသင်းတော်တွေမှာဖောင်ဒေးရှင်းဖြစ်တဲ့တမန်တော်တွေပေါ်ထွက်လာပါစေပရောဖက်တွေပေါ်ထွက်လာပါစေမြန်မာပြည်မှာကြီးမားတဲ့ယာဒူးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေခေါင်းဆောင်ကြီးတွေပြောင်းလဲစေတဲ့ဖိတ်ပိတ်ရှိတဲ့သူတွေအသင်းတော်ကနေအများကြီး ပေါ်ထွက်လာပါစေ။နမိတ်လက္ခဏာလို့တဲ့သူတွေအများကြီးပေါ်ထွက်လာပါစေ။ယေရှုနာမ၌ကောင်းချီးပေးလျက်ဆုတောင်းပါရစေ။အာမင်။အာမင်။ရောက်စီတော်ဘုရားကောင်းချီးပေးပါစေ။